A za, he su liata zawpi na vaw chhituhpa, no conference no chô liata alyna bie vaw hlâ hmeiseih ta, a panô liata a ly la ta alyna bie vaw hlâ khei hi cha. He la ama ex-MDC no zy, ama officer no zy ta, ama hla sa type no zy ta, ama hrai sa mi zy ta, ama pastor no hmeiseih zy ta, nôpaw hluhpi, he su liata vaw no zy do ta, hmeiseih ta do thei awpa ta, MTP members no vâta, Mawhri MTP members no vâta he su liata he a vaw do thei ta. Members su la liata kha alyna bie vaw hlâ hmeiseih ta. He la zawpi no, a châ vei cha cha to no zy hmeiseih ta ei vaw do thei hi. Kei cha cha alyna ta, a lôbô a châ ra mawh ta pangiasa ta. He hawhpa, za chipa nôpaw zy hro liata he kha ei do châ ta, ei do pachâna mawh chô pangiasa ra va cha. Chavâta ei vaw la pachâ hi va châ ta. Bie reih awpa hi, ei vaw pachâ panei cha aw hlei la liata pôkha panei ta ei vaw pachâ panei kha. He la ama nôpaw no ta, taimana zy, hriapasana zy, ngâchhihna zy kha vaw reih khai ha ta. Kha no reipa kha vaw ngâpâ khai ha ta, cha nai ta minute 2 ngâ la ta, 3 rakha ta a vaw reih cha bie he la. A pôkha liata a vaw reih khei cha, MTP châ la tawhta a vaw reih nai ta. Mawhri MTP members no, theikha zy achuna va a sâ va, graduate zy ta achuna hrei hrei va, degree hrei zy la zy hluhpi, a theipa kha ama bie reituhpa pakha kha vaw reih khai ta, kha zy vaw ngâpâ lai ta. Baona ma tei na va kha, reih kei mei pakha, mei pakha ta za reih aw cha, daihti paphi châ nai ta. Achuna la liata baona ma tei na va hluhpi za reih awpa aw ta. Cha hlei khô ta sport la, ama Mara râh liata baona ma tei na va, Saiha tawhta la ma, pôkha na va na panei na va zy kaw phaoh pi ta. Khinôpa liata chhao cha hawh chata volley chhao football chhao, pôkha na panei na va he, keimo khi tawhta liata cha, baona ma tei cha ma, ei pangawh ei charu la he, ama sport la liata la ma vaw la na he aw ta, cha di a dai leipa ta, ama district liata, district player zy taihta, Mara la khai thei aw zy taihta, vaw hnei papha pi ta, cha zy chô liata cha, ama hriapasana vâta, ama paw Khazoh baona, a châ vâ na di, ta li thai leipa châ ta, a taima no, a hriapasana no zy ta nôpaw no thlahchhâna va, va châ ta, ama chô la liata kha, alyna bie vaw reih hmeiseih hi va châ ta, cha tawhta la, he la, ama nôpaw no ama vaw reih chi ma châ ra he la, pôkha ta vaw reih khei bie cha. Reih ru na va, reih ru na va, he chata vaw reih khei bie ta. Ano he, he la ama nôpaw va, ama Centenary Board la tawhta alyna bie vaw reih ha châ la liata, reih ru na va, pôkha ta vaw reih khei ha cha, ama mei chi ni vaw cha khipa ta. Puhpa Biethasa, Saiha College va MTP President kha, Mawhri va châ ta, ni tlô vâta Saiha liata aw ta, cha cha hu la ta kei ma to va kha, a mei pho va châ awpa, va bie hnei lai hlao chi châ ta, a mei cha Saiha liata khihsa va châ ta, a mei mu phuna awpa, pahnie va ta, ama taima na vâta reih ama ru vâta Saiha tawhta rai kaw hra ta, hâta ei kha kaw hra ta, cha hlei khô ta, ama rai ama tlô, ama patlô leina khô la, hâta na ei nei na kha kaw hra hi ta, cha ama reih ru na va, ama hriapasana vâta, khô khi zy ta, a vâ sa zy phao ta ano he, kei zy hawh pahao thei va châ ta, daihti a cha di cha ma liata, ama taima na vâta reih ru na va kha, a vaw reih khei châ ta, he khi liata ama reih ru na vâta ama taima na cha reih bu liata, ama bu reih he hmô khai pi ta, reih ma ru lei cha kha cha ano he a pathla la ta, a pathla la ta, daihti zy he, he tlu a pha ta he ma ma thei mawh pangiasa lei vâta cha cha, reih ru na va, a hrei va reih va hluhpi aw la liata kha ta, awnanopa la ta reih a ru na zy ta, sala liata fellowship lâ zy ta, NGOs lâta riahraona kha cha pahnei khai pi ta, riahraona khata a tei zydua hlaotlouna vâta, baohna teina hnoh châ ta kha cha, nôpaw no na pachu khai haw hawhta riah chhao baw liata, ma nôpawpa a riah hmia lâ zy ta ama vaw reih ha nai ta, cha rakha cha, riahraona ta kha chôta vaw reikhei bi ta, tawhta la a riahsina vâta awnanopa tahpa liata khata, ma biehrai chhao, a riahsina vâta awnanopa ta, nia pachuna vâ hleikhô ta nôpaw zy u thi vei zy nia pachuna kha pahnei khai pi ta, cha liata a châ chai ta za reikheina cha, a riahsina vâta awnanopa kha, ma nôpaw no hreizy vaw taozy châta cha cha, a ha ta a riahsina vâta awnanopa ama vaw biepipa ama vaw hai lei he, a ha châ thao tlai zy he ma nô, ma mei nô mei paw no hreizy taozy kha mao khai ba pi ta, motor kei lei cha maw he la, a taona pha vei va, a taokheina vâta, lôra ei baw pua daihti liata, ni ta dei zy chhao, nôpaw vei no, u thi vei no, ni ta hla, paza ta hla ta keimo pha vei va, ni kheina zy ta, paza ta kheina zy, a tei tei liata keimo hmeiseih ta, tao tao la ma vei he, a ha chai ma phi ba ta pahnei ta, cha nai ta, a ha centenary ma hmâ liata, a riahsina vâta awnanopa he, ma mei nô no, mei paw no, taozy kha a châna hawhta, a ha ta centenary a hmâ haw zydua ta pi cha, thao tlai zy he, a hmâ dâh dei ha ta ta, u thi vei zy, nôpaw vei zy, zan chô ta a riahsina vâta awnano hnei chô ta, ha tao he cha ma hmâ la ma aw tahpa kha, vaw reikhei ta, a châ chai lei kha, a vaw reikhei bi cha, centenary ma kaw hmâ awpa nei kha nei nei, daihti ma hnei lei he kha, MTP member zydua ta, thao tlai zydua ta kha, a hawh ma ta bubana aw ta liata ta, a la haw ta ta centenary he ama hmâ khai bi aw tahpa kha, a châ chai liata pahrana vâta hawna vâ cha vaw hnei bi, cha la ma sai.